Mainit nga ginsugalaw kang mga Antiqueño si The Voice Kids Season 3 champion Joshua Oliveros sa anang pag-uli sa Antique kang Lunes, Setyembre 26, 2016. Sa naman-an nga gin-abat mismo kang anang mga bugto, paryente kag mga supporters si Joshua sa Iloilo International Airport kang kaagahun it Lunes, kung sa diin tanang nag-abot, kaimaw ang anang tatay nga si Joseph kag nanay kadya nga si Maribel. Kung sa diin dya ginsundan paagto kang San Jose, partikular sa EBJ Freedom Park. Si Joshua ang ginsugalaw mismo kang mga empleyado kag department heads kang provincial government sa pagpanguna nanday Governor Rhodora Cadiao kag Vice Governor Edgar Denosta. Sa tion kang flag raising ceremony, personal nga ginpasalamatan ni Joshua ang anang mga kasimanwa. Papasalamat lang po sa inyo po, sa bote po sa amin, at papasalamat din po ako kay Ma'am Cadiao po, tsaka po sa Vice Mayor, sa Governor, tsaka po sa Congressman po, tsaka po sa SB. Ayun lang po. Sa lahat po ng mga tao po nag-vote po sa akin, maraming po salamat po. Ayun lang po. Sa po, mayor po ng San Jose. Thank you po. Wara man ginpaslaw ni Joshua nga ambahan ang mga empleyado kang provincial government kag mga fans kadya nga nagahulat gid sa anang pag-abot. Kag dya ang nagkanta kang anang mga gin-amba sa tion kang The Voice Kids competition. Wara man magkangilin ang bata sa pagkanta bisan a cappella, kag magpangabay ang tanan nga dugangan kadya ang anang ambahanun. Matapos matugroan kang tsansa ang iban pa gid nga naghurulat nga makapa-picture kay Joshua, nagpamahaw dya kaimaw ang mga provincial government heads sa Sumakwel Hall sa Governor's Office. May mensahe man si Joshua sa mga kabataan nga parehas kadya nga may talento sa pagkanta. Mga bata po, kung gusto po, yung katulad po sa akin na meron pong talent, na practice lang po kayo na para po matuto po kayong Ang municipal government kang Hamtic sa pagpanguna nanday Mayor Junjun kag Vice Mayor Julius Pacificador ang nagpreparar man kang programa para kay Joshua nga ginhiwat mismo sa covered gym sa banwa kang Hamtic. Kaimaw kay Erwin Ricarse para sa Balitalakayan Update, Joy Pechon Vego.